Mini Khwlai subang menanggung neng anak. Dia nim Jisu. Saya sudah menangkan. Baik, kan sampai di sini tak ada, ada di konfirmasi, ada di konfirmasi, antara, ada tidak? Hai di sini Tahan dalam donai dia ada semua orang yang ampurinai. Luk sinane jodoni pondoran sini ekijora. Obok rau pada pondoни rumah. Bo paisa lai tong nai rongi bere borok rasa abono kunai jisuno hai kunai sata. Hai toni hani patao ma asumai ro borok khususnya hamzanai disubona hai di saka borok rasa pata motor asuk rumani bo aro borok lelawa obok har
Sauna jora khenogo bini selano rohorei a kogo marono phaisidi beba kaika nei saru poka tamke borok saya samong nurungui jotono saker baika khorsa hai ini saka ang keto paima tongo apno tangui ma naina ano jaba di nagar jaba di te khorsa hai ini saka ang sul jaba paima tongo ano amo romo nanya bagui ang namunha ano yakar jaba di te khorsa hai ini saka ang kaisran drop abri bagui hangui mangal asele dipri phayui bini nophano omoromo deba sai khna rut phagya ake nophang jodi jagui hai ni saka noni tauni lamponi geser masani digraromo komparomo Khwlai tai khwlai tubui haji elmu kata bukan isim sana hawa Kaito ofa nungtuyo samsara namjagoi borok tharsongoi bobai nungte kaurmane awkaw ni raida santakra kuna bagoi 72 konta saya awksa tangoi ofa sanama lamjabo sorijawo lobjawo awta hekana pani ni sabutina tabuk jora nang sak sairoi nung tuithe kamai bagoi hambai ro pia tene ofa warsigo neni sajla johon bo opandana tuithernai o tuither ma jago ofa nungoni phola neni phola bai mana tuitheri tuidului beba nai thokke kaham ke kusum ke upur khlaioi chala thangmana ni bagoi nung boni sakawani neni phola ni phan tei so bagoi tongja tei tene ofa je Bible porenai boroni thani banwa sitbar khaidi te resanai dan thonai te tene neni alam bakok sanai moni thani bo ofani ni phala lema jaga sung phan nango nungso baya ke jang mungsa bo soya hane bago ofa neni je ke rongai dana jang krak ke jang yasak mana ni bagai nang sana sobadi tamlan ba ofa opan dangka jopna hani shreshto panda te o hagobo teni khaijak mani o haleluya sobrai amta ekene sang no khabaksa khobaksa khathansa yapri baksa ke no buskan songoi shure goi mol brum brum thya sak jora neni mungno bore goi loboi tamane chujak ke bebab neni thani aparo nazara jisu ni muwe apakai tan thani suri sha amen hambai sang 2012 ni Oktober mas ni uri 21 sungno je den kalagai kai torta gimani teyei jeng opandano sengin philei mani opandano sang sengin phimani opandano sang sengmani obo Bible tongo norok Bible naiji obo Bible tongo kok thairo ni kewo haching panthoro tongpuro Israel rini tambo tongmano Poito Khwlai nokha sao zai neulo zai ni bagai o terno Khwlai layu abo Oktober tahun pisingo Khwlayu ne oros sejak tonggo sengno 2012 ni simi je kaitor sengno opandono dagi wei seng Khwlai mani opandani kok herok
बाइबेल फोटो दङ जोंनोबो अक्ट'बराव खायरबो बाइबेल फोटोबो अक्ट'बरनि बिसिङाव खालायरबो नै जों इजराइलावनो मानखा आमनि बागै जों अक्ट'बरनि 21 जे 72 घन्टा फास्टिं दंमोन अब बाइबेलाव दङ ताइ खायसा जोंनो हेक था ताइ खायसा जोंनो बयनिख्रुइबो थाजि नंनिखा हायासि नै जे साइकलांबानि अ हेक थारनि अक बाइबेलाव दङ फुनुजामा चाक्तानि आदनि 3 रानसा मेबुगो दैजा ते खरकसा सुवारि फायै हाया बसकांगो बासा फायग्या ब काइटनि बेबा बरर सुरि सान थानि थानजाके सुरि सानतानि बाक्सा बसकांगो खामै हायानो सात्राय सकना बागै सात्राय गोबां मा रखायजाखा काइटनि बरर सुरि सानमानि दैयै आ सात्राय गोबां मानि हकु सुवारिनि याकनि काइटनि आरज हगैया आफुरु आसुवारि दुगल नावै हायनि हर नावै साफुं सुफुंगै आबनो हावो खिखलाय रहरका हायके फिरां कखा बुरुमखा नखा फिलिका ते बांला फायग्यानै जों बर' मान नायदि जोंनो जे हाया गलांमानि गायद अमके 2006 अर हाया हायावो नों सालावायसा मनबादि खोनांगै सात्राय सगै नों खुरुमै बान्ना खायदंनि नै कायदर दागि गलांमानि अब बाइबेलो दङ बर' रखके बाइबेल बाय मिलिया बाइबेलो खरै रखने वानसावलायो किन्तु बाइबेलो दङ अकबो बाइबेलो दङ जिसु ख्रिस्ट आजायफुरु सालकामायनि मन्दिर जिसुनो बमुतेके लामस जों बाइबेलो दङ मर बेलेंते सात्राय मतम सगै जिसुनो रांसाकनि हेलिरुबै जिसुनो लामसगनै जे बाइबेल दंमोन आ बाइबेलनि कक खायकेनो जों ताबो सिनि हाया कथानो जों मानिबै बानायै जों मा दङ ताइ कायसा सामुंनि तिननि 22 देसि सामुंनि तिननि 22 देस देसबो कायसा दङ मुसि हायिनि सागा नरकनि कायदर सुब्राय आनु रहरमा हायनो नरकनो तियारि खरकजा रहरनो नरकनि बरकनि बिसिङाव ओंनाय सामानि जतथ नरक मा खालाबाय गलायो देश नांबा आदियारि सामानो खालाया ओंनाय बर' कायदनि बर'बाय सगागै सम जानाय नै जों बर' मानखा 22 देश जों सामुंनि तिननि 22 देश जोंनो कायदर मुसि जे बाइबेलाव सैगलांमोन
anu songmani haino tiari norok bo khoroksa songnai abo norok ni borok ni bisingo no ongnai norok ni atiari ni kok khnaya ke norok paitani borok bai sedagai sokmo janai nei songno saiklan portik ngolono kaitor omahike song khoroksa ha musini molo musino songkha musino kaitani kok rakha kaitani kok kathang rakha nuwani molo nuwana songkha nuwano bini kok kathang bai rong tang rakha ha jisuni molo jisuna songi rakha jisuna haya katha rakha apro pasti hatai nenya jeng apro roko sengman ge tabuni omolo bo chini ta phana phiok na ba ge tangai kaitor song yang nai tangai kaitor song phayang nai nisenyo kaitor song phanyai nisenyo kaitor song nai nisenyo kaitor khlai nyai omolo bo chini phiok na ba ge chini diari song jang nai chini diari song jang thong nai amani ba ge Bible beba no tongo boro rokhe wan soklayo Bible okokri Bible kokri ne boro rok wan soklayo beba no tongo Bible beba no tongo oro rumni dosni 18 bo sono kaisa ilimba sejak tongo nai jadi ilimba ko hai hnei sama hai borok samani ko suksar genanggei kenabai kya hak torobo busuk jora hak torobo busuk jora borok neko sobikya ne jengoro manka tai 19 number bo jeng manka ang te waisya hai hnei Israel saiman yada okokno tuyui musise sekang sawo he musi salang katamo soito phaya abutui borok no tuyui ang norok no okha musurunai dopha siarok no tuyui ang norok no jodirenai bi jisaya sai khatorui hai hnei sawo anu nuknai ro poro anu nukha aniko siaro ang porobai nukjakha ne jeng oro manka kajono jeng nubimanu bahake jeng kathar kama tongnai bodai kima khaikima tongnai bo sama hai jeng ma tongnai bodai kima hai jeng tongkhangke jeng haikese jeng kaitorbai jeng mananyai tai kaisa sungno ora jeng oksa tonglai meni je jeng 72 ঘন্টা uri 21 ni oksa tonglai meni obo nai di Bible tongo lukni 6 ni 21 lukni 7 ni 21 tamsika tabu ok sujaro norok hamjaja norok ok supung jatno tabu kapnai ro norok hamjaja norok ma monenyo Bible beba tongo jeng ubas tonggei jeng asek tekroni bising tei jeng ubas tonglai tongmani obo Bible tongo Bible tongo tai samungni obo paiki samungni jeng obo paika
lokni sobisno kia ganangro norok sukse hamya sitrano norokni dongtho paithangka tabo ok supung jagyaro norok sukse hamya sitrano norok ok yema kapni nei oro jeng sijak mantra tabo naidi jeng 72 घन्टा fasting tongmani busuk ok khukya busuk post tongkha busuk teikakha haipana jeng kaitor kerong kalangmatiye jeng ok kerong no 2012 ni simi tabuk sobi jora 13 bosor running choli tongo ok kerong no jeng tabugo rakhugui tongo ok kerong no jeng tabugo tui tongo jeng tabugo jeng osamungno khwlaino tongo oro jeng ubas tongmani bo obo bible tongo jeng ubas tonglai o jagao jeng ase kosto khe jeng 72 घन्टा 3 दिन fasting tongmani obo naidi sini bible tongo samungni 22 days bororo Poito Khwlai ro no ragrei Poito krakhe tona bagai khapang serang rekha asap tektoni bisingtui jeng kaitoni hawo ma habnai hnei bororo saka motha brum boro okra songkha upaske suri sanei bororo Poito Khwlai mani asubrai yago borokno yapharka ne oro jeng bible sejak tong jeng je ubas tongmani 3 दिन fasting je 72 घन्टा obo ereng ya obo soisoi bible bo tongo jengno je kerong kalangmani hayawo jeng obonobo jeng 20 tarik ni protik bosoni Oktober ni 20 tarik ni simi jeng 23 tarik ni khana soitawo jeng ubas bainai obo bebak no oro je kalangmani oro je kaito samani bebak no bible tongo bebak no porbo tongo bebak no ojaga nangi bo tongo jengo 3 दिन fasting 72 घन्टा jeng surimani dokhani bagai obo kaisa sengsaro karon tongo o karon kha salsa sengsani boro joto saimanai paithangni salo tamni bagai kaito jengno o 72 घन्टा 2012 ni sini ubas tongpika o 3 दिन fasting jengno tamni bagai kaito Khwlai di tongpika obo bebak no paithangni salo sengsani boro joto saimanai asana hamba